Brícale, brícale. ¡Ay, hijo! Ya basta. ¿Dónde están los adultos, carajo? ¿Dónde están los hombres grandes, Pina? Por favor, Tienes 50 años. Ay, no. Ay, que 50 no le quiten los años, Pina. ¿Y dónde están los adultos, babosa? Ya lo mostraste. Tú ni te acerques ahí. Se te cae un pajarito. Dame eso. Ya no. Oye, ya. Yo opino que le quiten esa madre al gordo, por favor. Es la única esperanza de que sea feliz, güey. Dámete por Dame tacón. Y muérdelo como Dame tacón. Ya vas, Salvador, me manchado. pajarito ahí. Le quemé un pajarito. Aquí está otro cohete. Echa este cohete. Un asesino. Ay, no, es bien asesino. Ay, no, gordo, eres bien asesino. ¿Dónde está? Es la foto de después, mírame. Los gordos son gordos, pero no son Se asesinos. perdió todo, Bramón. Es la buena es que te... Llegamos a Ya por ahí de